Мшаԥы 11 рзы ҳтәылаҿы иазгәаҭоу ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рҽырзыҟарҵоит араионқәа зегьы рҿы. Азакәан излаҳәо ала, уажәы ахыркәшарахь инеиуеит акандидатцәа шәҟәы рҭагалара. Гәылрыԥшь араион аҿы алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15 ыҟоуп. Алхырҭатә ҭыԥқәа 47. 23-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп, урҭ рахьтә ԥшьҩык аҳәса роуп. Уаанӡатәи адепутатцәа рҟынтәи 10-ҩык ҩаԥхьа ркандидатура ықәдыргылеит. Акандидатцәа реиҳараҩык аус руеит аҵараус, аусҭкылара уҳәа еиуеиԥшым аусхкқәа знапы рылаку роуп. Аха иҟоуп аамҭала аус зымуа акандидатцәагьы. Рықәра атәы ҳҳәозар, 25 шықәса инаркны 72 шықәса рҟынӡа зхыҵуа роуп. Сара раԥхьаӡоуп абжьаҭара санцо, адепутатцәа рзы сгәы иаанагоит, ну, ҳақәнаго, ҳпосиолок ҭызгаша дҳақәшәоит ҳәа. Шәара хаҭала шәҿы ибашәҭало? Гәыӡера. Далаҳкаахьеит, сыбжьы зысҭогьы дыздыруеит, гәыӷрақәа ҳамоуп иаҳзыҟаиҵаша. Гагратәи араион аҿы алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 25 ыҟоуп, алхырҭатә ҭыԥқәа 36. 20-ҩык акандидатцәа шәҟәы иҭаргалеит, аҳәса хәҩык ыҟоуп. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь акандидатцәа 57-ҩык ыҟоуп, хәҩык аҳәса. Алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 29 ыҟоуп. Дхаҵоума, дыԥҳәысума депутатс иалырхуа ауаҩы иуаажәлар дрызхәыцлароуп ҳәа азгәарҭоит ҳзыҿцәажәаз ауааԥсыра. Аԥҳәыс, хаҵа ҳәа еилых амаӡам, уи аус ахь уаннеи, аха аԥҳәыс даннеи, аԥҳәыс лҿаԥыц еибагазароуп, лыхдырра ҳаракны, раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы ихықәкы цқьаны даназымхәыц, иԥсадгьыл даназымхәыц, егьи зегьы башоуп. Иԥсадгьыл дазхәыцроуп, иҭахаз дрызхәыцроуп, иуаажәлар дрызхәыцроуп, анаҩсан зегьы ҽакала иаалон. Ҵакы амоуп ақәрагьы. Иаҳҳәоит, 20, 25, 25 шықәса маҷцәоуп. 30 иназыркыз иаҟазар иаҳа хәыҷык ауаҩы дҭышәынтәалоит, иаҳа ҽакала. Сгәаанагарала ус иоуп. Сара аԥхьа исыргылоит аҿар ирымазарц аԥышәара. Убри ауп. Аԥышәара имазар, иҿоу ихы дахьнеиуа аус аҿы иааирԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абжьы ҳҭироуп. Абжьы ахьаҳҭиуа ҳаокруг аҿы араион ахь ицо аӡә иоуп. Уаҳа аӡәгьы. Русура дара аҭыԥантәи алхрақәа рҿы ахаангьы ҳара ҳҟынгьы саргьы салахәуп иара акомиссиа ахаҭа. Ишаабац имҩаԥаҳгоит, иара ишԥахәҭам аҩныҵҟатәи алхрақәагьы, дара, нас, адепутатцәа иалаҳхуа, дара рус дара ирдыруеит, иҟаҵатәу. Тҟәарчал араион аҿы акәзар, 20-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп, урҭ рахьтә хҩык аамҭала аус руӡом, егьырҭ рзанааҭқәа еиуеиԥшым, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15 ыҟоуп. Очамчыра араион аҿы 55-ҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп, урҭ рахьтә ааҩык аҳәса роуп. Алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 32 ыҟоуп, алхырҭатә ҭыԥқәа ааба рҿы аӡәаӡәа акандидатцәа ықәгылоуп. Ҳтәылаҿы имҩаԥысло ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа ҳхы рылаҳархәӡом ҳәа зҳәо ыҟазаргьы, имаҷҩым, абжьаҭара ҳцароуп ҳәа зыԥхьаӡогьы. Аԥсны иахәо ҟазҵо, Аԥсны, ҿиандаз ҳәа иазызыԥхьаӡо дарбанзаалак изыҳәан алхрақәа уи ус бзиоуп, иашоуп, ицатәуп, алхрақәа ҟаҵатәуп, уи аԥсуа жәлар зегьы ирыхәҭоуп ҳәа сгәы иаанагон. Аха алхрақәа рынахыстәи, нас ажәлар иҟоуп ԥыҭҩык хәыҷык рызхьаԥшрахь имнеиуа. Убри, хәыҷык иџьбароу усуп. Убри ҟамлар, алхыҩцәеи иалырхуеи еидҳәалазар, убысҟан зегьы иреиӷьхоит. Ҳәарада, ицатәуп, ҳцоит. Гал араион аҿы 21-ҩык акандидатцәа ашәҟәы рыҽҭаргалеит. 18-ҩык раԥхьаӡа акәны адепутатрахь ицо роуп, хҩык ҩаԥхьа. Алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 11 ыҟоуп. Араҟа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысӡомызт. Сынтәа урҭ еиҭах ацыркуп. Аҟәатәи араион аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 25-ҩык акандидатцәа, алхырҭатә ҭыԥқәа 15 ыҟоуп. Дара депутатс иалырхуа аҿар роуп, зегьы ҳрықәгәырӷьоит, ҳрықәгәыӷуеит зҳәаз еиԥш. Аха иҵегьы иаҳа инарҭбааны ирҭахқәоу рпланқәагьы ықәырҳәап ҳәа сыҟоуп. Иҳахшыҩзышьҭра зҭатәу уи дара ирдыруазар акәхап, ирҳәозар акәхап, аха зегьы ҳзыԥшу иаҳҭахуп ԥсҭазаара бзиак ҟалар. Аҟәатәи ақалақьтә алхратә комиссиаҿы ақалақьтә еизарахь адепутатразы 44-ҩык акандидатцәа шәҟәы иҭаргалеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҳақьымцәа, анаплакыҩцәа уҳәа. Ԥасатәи алхрақәа раан акандидатцәа рхыԥхьаӡара еиҳан, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 19 ыҟоуп. Ҳтәылаҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мшаԥы 11 рзы имҩаԥысуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.